Avvilinitu tuttu u figghiu! Ora ca li vicchiareddi di li to nanni ponnu moriri cuntenti ca tu c'hai un dutturi nta casa. Ma chi grossu st'aneddu! Chi galantaria! Matri! Me figghiu! E st'aneddu chi eni? Chista a mia mi pari na verghetta di matrimoniu! Ma puru a mia! Eccu chiddu ca vi duveva diri. Pirdunatimi e benedicitimi. E di chi t'avemu a pirdunari? Ca parla! M'aviti a pirdunari, pirchì fici un passu gravi, senza dumannarvi u cunsensu. Parra, pi carità, nun ni tegni cu l'anima suspisa. Mi maritai. Ti maritasti? E comu? E senza dirini nenti a nui? Pirdunatimi. Ma chi donna di chi eranu? Genti chi tu pirbevi nun ti maritavi. E anzi l'avemu a piaciri e ci pinsavamu sempri. A vita allura poi ti pigghiasti, poi nun diri nenti. No, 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 non faciti mali pinseri, chi un angilu di buntà e di virtù, criditimi, pi l'armuzza di me patri, chi fu vostru figghiu. Annunca, allura pirchì ti maritasti a mucciuni? Nun l'aveva a fari sta parti. No, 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 no. Pirchì di nascostu? Pirchì? Ca pirchì a spusa era pauredda e iu ancora nun m'avia laureatu. Ma chi ci facìa ca era puviredda? Basta chi virtuosa, tuttu u stissu era. Pirchì tu, grazie a Diu, a to roba l'hai. E ca to prufissioni nun ti pò manteniri tri mugghieri. Giustu dici to nannu. Avanti, susiti. Mi pirdunati? Ah, certu ca ti pirdunamu, susiti, forza, prima ti veni na scoccia di cori. E vui, nannu? Ca macari a mia mi dumanni, me figghiu? Iu havi menz'ura chi ti pirdunai. Avanti, susiti. Forza. Ma dimmi na cosa, me figghiu. Comu si chiama? Serafina. Matri, ca beddu nomu ca havi! E sapiti chi? Pari un serafinu davveru. Matri! Ma di chi famigghia è? Famigghia bona, decaduta, ma persone distinte. Sapiti comu leggi e comu scrivi? Ah, senti na cosa, mbrugghiuneddu. Comu pò essiri mai chiddu chi dici? Quannu t'ha maritari, i banni nun s'hannu a pubblicari puru ccà. Com'è chi nto paisi nun si nni seppi nenti? Ca pirchì ni maritammu ca sula chiesa e ancora u statu civili ni l'hamu a fari. A chiesa eni tuttu, ragiuni hai. E veni ccà, ma u statu civili unni u facivi? Ccà, prisenti vui e prisenti i parenti d'idda. E eccu pirchì vi dissi ca nun sugnu sulu. Vui ni vinisti? E unni sunnu pusati, me figghiu? Ccà nun ci n'è lucanni. Ma quali pusari? Ccà sunnu i me cumpari, vi spettu. Vih, ca curri, va chiama. Ma chi ponu pinsari ddi cristiani? Giustu, è giustu, dici. I chiamu, nannu? Ah, si dumanna, i va chiama e ci dici scusa pi diri niautri. È veru, eni tutta bon'armuzza di so patri. Nannu, di me, quantu siti boni e quantu vogghiu beni. Ah, vatinni, ma seriu, vatinni. Stagghiaru. Ma disgraziatu. Nun s'havi a dari versu, Prudenzia. Veni ccà. Stanotti Ciccinu cu so mugghieri s'arrangianu nto so lettinu. Quantu i soggiri ci damu u nostru lettu. E niatri ni curcamu nto lettinu di furasteri, nto strittu. Ca poi dumani pinsamu megghiu, a menti arripusata. Giustu diciti. Ma chiuttostu, i manciari chi ci damu? Viditi chi sunnu pirsuni distinti! Chi ci pozzu fari iu? E i putemu trattari a supprissata e alivi! Ca ora, ca nun ci sunnu l'ova! E stasira hannu aviri un pocu di buntà. Ca poi dumani ci tiramu u coddu a du jaddini, ammazzamu un beddu caprettu. Ca prepara sta buffetta chiuttostu, va. Vai a ca ti aiutu. Ma u capisti comu si chiama? Serafinedda! Ah, se bona e virtusa pi comu dici, ah, tutta santa e beneditta. Veni ccà, damulu più ccà. Du restu, ddu figghiu, tuttu soperu cu nun l'avìa, mi nn'addumannava u cunsensu. 25 anni l'havi beddi e fatti. Ieni medicu additturatu! Ma sta cosa cumporta, u tortu l'havi u stissu. I so nanni l'hannu crisciutu cu l'occhi e l'hannu addivatu comu un barureddu, e nun l'haiu a diri. Ca poi pinsati cu picciottu su, e hannu a testa leggia. Ca si sapi, si sapi. beddu figghiu. Rimanenti nn'addumannò perdunu 'n ginocchiu. Bonu, eh. Quattru posti fazzu, è veru? Ah, si su tanti, iu a st'ura nun manciu. Mazzu, u pozzu biviri un bicchirinu, ma pi ci fari cumpagnia. Stasira mu bivu macari iu. Ci vogghiu fari onuri ê sposi. I biccheri boni pigghia, veru? Ah, ci mancava, pigghiu i tocchi nta l'armadiu e i pusati d'argentu. E u vinu di chiddu dû carretteru, di chiddu bonu. Eh sì, a tu u sa, ca nsina ca m'arriminu passa un trenu. Chi è sutta? I pusati, i pusati, mancu. Sutta a cucina. Cana. Unni si? Speriu ô solitu. A provola pigghia. E i furchetti. Truvai. U vinu, u vinu. Pigghiu u vinu dda vucicchia dû carretteru bonu, ma iu non mi fari cunfusioni. Ma si chiddu vinni a st'ura e nni misi l'agitazioni intra. Iu staiu murennu dâ stanchizza chi haiu. Eh sì, sì, ora andiamo a curcamu. Scattia un duluri nta stu custatu. Ddocu sulu. Lu toccu. Prestu vai, apritici. Facemuci bona facci, prudenza, mi raccumannu. Aviri paura. Dai, un focu, eh. Cosa ca intra? Carissimu cumpari e carissima cummari, tanto piaciri della sua riconoscenza. Tantu piaciri, cumpari. Fatti avanti, figlia. Ci apprisento mia figlia Serafina, al prisente vostro nipote. E ci apprisento mia moglie, signora Lona. Tantu piaciri, compare. Tantu piaciri. Commaruzza, tantu piaciri. Tantu piaciri u mia, cummari. Binidicitimi, nannu. Oh, me figghia tutta santa e benedetta. Binidicitimi, nannu. Ah, santa e ricca figghia. Cummari, senza fari cerimonia, si si voli livari stu cappeddu pi si mettiri in libertà, dicu, facissi cuntu chi in casa so, mi veni ca portu nta so cammara. Va bene, compare, scusate, con permesso. E brava a me jenniru! Ma cumpari, chiusi lei a porta? Ah, sicuru, ma chi, ci sentu cosa? No, ci dono una preghiera io. Si per ipotesi, sia di jornu ca di notti, venissi un tale chiamatu Oraziu Scavunettu, inteso Funcidda, il lampionario, vi dissi che io per questa persona non ci sugnu per nessuna ragione. Ha caputu? Ma chi? Ma nu cristianu chistu? No, è un siccatore di quelli che rompono le scatole dei corbelli. Cuminciati a diri sciocchizzi. Ma poi papà, lei chi ci cunta? Ah, ti pari a tia, caru jenniru? Deve sapere, caro cumpari, che questo tale Orazio Scavunettu, il lampionario, vulìa per moglie a mia figlia. Idda pensò bene di fuirisinni e di coniugarsi con suo nipote. E chistu chi faci? Nun è chi s'a pigghia cu iddu, cu tutti e dui. Mi tortura dalla matina alla sira. Ma cu ci nni ponu essiri pazzi mai, caru cumpari? E poi dinu chi i genti boni sunu fora e chi di pazzi sunu intra. Ah, u sacciu. Cumpari, io quannu parlu di stu cristianu mi tramutu. E u sapi chi vulissi fari, ca m'arripigghiari? Mi vulissi biviri un beddu biccheri di vinu. Ah, vossia in casa so, mi si servi. Grazie, cumpari. Veni ccà. Ma quantu sentu, stu cristianu chi è? Chi professioni faci? Nenti, nannu, non faci nenti, pirchì è pazzu. Ma poi lei stissu cu ci l'havi a purtari ccà, chistu? Ti pari a tia, caru jenniru? Devi sapere che poco fa io l'ho visto coi miei stessi oculari, nel cabriolet attivo. E trattannusi d'un pazzu, comu dici u proverbiu anticu, cu si vardò, si salvò. E bonu, papà, nun ci pinsassi cchiù a sti cosi. Cosa di paisi, cara cummari, ccà nun l'avemu cumudità c'aviti nta la città. E chi c'entra, cummari, chi va dicennu? Serafinedda, nanna. Oh, scusami, mi permetti chi ti chiamu di tu, è veru? E allura comu? E allura, tu pi stasira, cu Ciccineddu, u curcati nto so lettinu, dumani me figghia si pruvvidi. Ca puru io pi stasira, cu stu vicchiareddu di to nannu, si ci trasemu, nni curcamu nto lettinu. No, chi c'entra? Nto lettinu mi curcu io. Ah, chi voli diri? Ossia ca cummari vi curcati nto lettu nannu. Su resta biancheria fu canciata oggi stissu, è pulita. Carusi, u visti, pari un lettu di zita pi daveru, sta. Ma nun ci nn'è pi daveru lucanni nta stu paisi? Ma ca quali lucanni? Cu ci l'havi a purtari nta lucanna? Vossia va a fari cuntu di essiri nta so casa. Chiuttostu mi si assetta e si pigghia un muzzicureddu. Grazie. Puru vossia, cummari. Grazie, cummari. Chiuttostu pi stasira nn'ati a scusari. Un ci su cosi pu vostru meritu. E du ali ricchi, na scagghitta di provola, na scagghitta di supprissata. Ora na bella frittata, io. Su fica, du mennuli, ca sempri s'arrancia. Senza avvisu fumu. Assettati, Serafina, veni ccà. Ciccinedda, pensici tu, chi io va preparu l'ova, con permesso. Va beni, facemu, nanna. Ah, dimmi na cosa, Ciccineddu. To soggiru chi professioni faci? Ca putemu sbagghiari. Professore, professore in ritiro. Allura bonu è, dottor Ostiano. Bonu, bonu. Papà. Figlio! Lei mi si stetta ccà, in mezzu lei, Serafina. Nannu, vui non v'assittati? No, no, a st'ura nun manciu. Massimu mi pozzu biviri un bicchieri ca mi pò fari cumpagnia. Ca certo, voi a quest'ora di notte siete curcati a uso delle galline. Ah, chi dici? Comu dici? A uso delle polle, delle galline, va! Ah, che bonu, caru cumpari! A niatri nun ci su cafè, nun ci su tiatri, e perciò ni curcamu prestu. Da voiatri! Da noi si fa digiunè a mezzogiorno. Poi, quando uno ne esce dal travaglio, cioè dall'ufficio, si fa un suo piccolo pasticcio. Si beve un poco di vermutu e poi verso le 5:30, le 6:30, le 8 meno un quarto massimo, uno se ne va a fare un pranzo completo. E vossia vuol dire allora un saluto allora? Sì, a scuola, sì. Putemu diri che vossia è un professore in ritiro. Già, papà è un poco stunato. È professore in pensione. Sì, sugnu in apprensione a causa di stu Orazio Scavunettu. Non sta questa bocca. Professore in ritiro. Sì, cumpari, sugnu in pressione. Mamma, lei non beve? Vulissi biviri, però c'haiu a testa pesanti e mi vacu subitu ccà e quindi megghiu ca non mi ne bivu. Bevo io. Allora, ca na bella puru a mia. E ora appena finiamo di mangiare andiamo a cuccare, senza fare tante cerimonie, va? È vero, Serafina? Comu vo tu. Certo, a mia c'è un'arietta qua di campagna. Dicu che mi piace bello a mangiare così. Ogni tanto un poco di villeggiatura per il cittadino ci vuole. Ah, cumpari, si disìa sempri chiddu chi nun sapi, ca niatri disiamu a città e vuiatri disiati a campagna, non è veru? Ognunu si servi a piaciri so. Prima accuminciu donna cummari. Cummari, grazie all'istinto, mittissi ccà dintra. Oh, mia niputedda. E la scagghitta, nanna. Nenti autru c'è, me figghia. E cu vulissi manciari cchiù? Non la porto, signora, non la porto, ci lassi ccà, qua può abusare, venga. Venga, sduvacchia, venga. Ci penso io. Sduvacchia. Me ne prendo un altro pezzo, così non la disturbo in seguito, in ogni caso. Aspettate, aspettate. E ci faccio un poco di bagno. Ma con tuttu lu cori, cumpari. Oh. cori. Ah, nun l'amati, ca poi a cumpari cu un baffu. A mia sti manciati mpruvisati a usu di campagna mi piacinu sapiti quantu, mancu se fussi un pranzu di conseguenza. Serafina, vivi. Ah, me jenniru ci ridi! Ma pirchì? Lo dici puru u pruverbiu anticu, la manciata mpruvisata è sempri cchiù gradita. A poi c'è stu vinu ca si nni cala sulu. Sì, mastru Agustinu, ma attenzione, ca cauci jetta. Cuminciasti a solita miserabili lavannara! A mia un ci nn'è cutedda! Ci sunnu, ma nun tagghianu, nun... E se nun tagghianu, unu pigghia e mola! Ma ti canuscinu, tintu! A solitu soi n'arragiatuna! Nun sai iri a nudda banna, ma pari fari mala figura! Viditi ca fugghia, ma... Oh, cumpari! A verità, nun c'è tanta passioni pi sta fatta. Ah, guarda, che galantaria! Aspettassi, chi chistu è pi me cumpari e pi me niputedda. O si gentili, o siti fimmini, ca poi si ci ne vonnu dari a so tanta patruna. Cu sta pira putissi manciari un riggimentu, pi diri a verità. Damminni menza. Chi t'ha purtatu io, cumpari? T'haiu dittu ma mi nni dui menza. Mi pietà. Nun ci nn'è pi tia. Di quella pira nni vogghiu mità, di quella pira nni vogghiu mità. E a me jenniru, gioia. Grazie. A me patri. Tutta santa e beneditta. I bicchera pronti. Macari vui, nannu. Lu purtai u vinu dû boscu ranni. Bella china sta buttigghia. Stu vinu è cchiù vecchiu di me niputeddu Ciccinu, pirchì lu mbuttigghioi la bonarmuzza di so patri. Ah, mamma mia, allistìu chista cu stu picciu, cummari, cumincia cu vui. Ah, è festa! Ragiuni aviti. A mia mani mittisti? Bevemu a la saluti di me niputeddi e di tutta la cumpagnia. Saluti. Saluti. A la saluti. A saluti semu, va, cara cucina. Scusassi, cumpari, sugnu fatta emozionata. Bonu era stu vinu. U sapi chi ci dicu? Se me ne dona un altro bicchiere voglio fare qualche sbrindisi. Pensaci tu, Ciccineddu. Avanti, cumpari. Sentemu. Dunque, questo vino è dolce e fino, faccio un sbrindisi a don Ciccino. Salute. Saluti. E cchiù nni bivu e cchiù mi sentu tenniru, brindisi fazzu a me jenniru. Saluti. Un mi sapi truvari, u sintisti? Ma pi daveru? E mu bivissi nsinu a dumani matina a la saluti di Serafina. Saluti. Pirchì chistu è matrimoniu e nun è martoriu, bevemu a la saluti di massaru Caloriu. Saluti, saluti. E mi chiamu Sculiscenza a la saluti di cummari Pruvidenza. E prositi! E prositi! Ma cummari nenti? No, tra di noi non si usa. Avanti, ca macari a cummari ci voli. Forza! Faciticcillu, non dati scantu. Comu dici a mia. E finisciu cu donna bona ca s'ammuccau e si vippi la gona. Bravo, bravo. E ora senza fari altri cumplimenti, vogliamo una bucata. Mamma, lei ca si senti stanca. E cu è che faci i cerimonie? Buonanotte a tutti, scusate. Ciao, buonanotte. Buonanotte, cummari. Buonanotte, cummari. Ci servi cosa? Vossìa chiama ca semu a disposizioni. Tanti grazie. Buonanotte, nannu. Buonanotte, figghia. Santa e ricca di novu, eh? Buonanotte. Buonanotte, nannu. Buonanotte, me figghia. Stasira pruvviditi. Gioia, dumani poi pensamu a tia. Benedicitimi tutti, nannaredda. Buonanotte, figghiu. Tuttu santu e benedittu, buonanotte. Buonanotte. Cumpà, ca chi voli cacchi altra cosa vossìa? Ci purtamu a birra, lassamu tutta ccà. Peccatu. Dumani i jaddini si scialanu. Cumpari, ci haiu dittu, ma nun si curca vossìa? Sì, da poco però. L'amatu ieni. A sarbiglietta ddà è, cumparuzzu. Manciari, non manciassi. U pani lei c'è puru. Sarvulu, sarvulu, ca si stannu asciucannu, na dispensa si sta calannu. Ma nun l'avissi l'occhi pi vidiri. Ma cu sa lampa vossìa, o dormi o scuru? U stissu è. Viditi chi si cosi a usa? Dai, si va avanti. Grazie, grazie. Ancora ne vuole? Comu dici vossìa? Madunnuzza, Madunnuzza, eccu a mia. Abbiamo finito. A unni vaci, cumpari? Chista è a stanza di carusi. A so stanza è ddà, unni trasìa a cummari. Ma è proprio vero che non ci sono locanne ccà? Ma quali lucanni, quali lucanni? Ca cu ci l'havi a purtari? Ca mi si vaci a curca ca cummari e bonanotti. Bonanotti. Facci mancu nu cirinu forsi? No, grazie, haiu i scatuli chini. Bonanotti. Spezzamu una bella spezzata. Viditi ca nun ci la fazzu cu sta carina. E haiu un duluri nta sti costi. Mi tirati. Una carta d'amore. La seggia. I ciuri, donna Matteo. E sbrìghiti, chi haiu sonnu. Macari io lesta sugnu. Avanti, ci vaiu a dicu na Ave Maria, Madonna. Eh, si passa che ti sbrighi. quantu ti sbrighi, chi haiu sonnu, sugnu stancu. Sto dicendo. Macari io. Avìa ca 'un facìamu cosi tanti.